Peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv tsib ntum rau peb txhua tus kom peb yog tib zoo tig rov qab los soj ntsuam thiab saib tau peb tus kheej los ntawm txoj kev ntseeg tiag tiag li. Txoj kev ntseeg tsis yog zoo li peb lub siab xav, vim rau qhov Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Yaxayas tshooj 55, nyob rau nqe 8 thiab nqe 9 mas nws hais li cas? Vajtswv txoj lus nws hais li no hais tias, tej uas kuv xav zoo tsis thooj li tej uas nej xav, thiab tej uas kuv ua nws tsis zoo tsis thooj li tej uas nej ua. Lub ntuj nyob siab lub ntiaj teb no li cas, tej uas kuv ua thiab tej uas kuv xav nyob siab tshaj li tej uas nej xav thiab nej ua npaum li ntawd. Yog li ntawd, niaj hnub nim no peb cov Hmoob peb los ntseeg Vajtswv, peb tsuas yog tau lub koob lub npe thiab hais tias ntseeg Vajtswv, tiam sis tiag tiag li tsis muaj ib tug qhia rau kom koj pom meej thiab paub tseeb txog txoj kev ntseeg uas koj tab tom ntseeg. Koj niam koj txiv ntseeg ces koj cia li ntseeg, koj kwv koj tij ntseeg ces koj ntseeg, koj neej koj tsav ntseeg ces koj ntseeg, tsuas yog zoo li ntawd lawm xwb. Tsis muaj ib tug qhia tseeb tseeb rau koj hais tias kev ntseeg nws yog li no. Twb yog vim li ntawd, peb thiaj li pom tau tias nyob rau hauv txoj kev ntseeg tsis muaj ib qhov chaw cia siab rau peb. Niaj hnub nim no coob leej los ntseeg Vajtswv mas lawv zoo li cas? Lawv los ntseeg Vajtswv, cia Vajtswv pab kom thaum uas lawv muaj kev nyuaj siab thiab muaj teeb meem kab mob kev nkeeg li xwb. Yog li ntawd thaum peb yuav tib zoo tig rov qab los saib tib neeg txoj kev ntseeg mas nws zoo li cas. Tib neeg txoj kev ntseeg mas ntseeg raws nraim li yus txoj kev xav. Koj txoj kev xav xav li cas ces koj ntseeg li ntawd. Thaum uas koj tau zoo noj tau zoo hnav, koj ua yam twg tau yam ntawd, ces koj lub siab hais rau koj hais tias Vajtswv hlub koj kawg nkaus li, Vajtswv foom koob hmoov thiab Vajtswv nrog nraim koj nyob. Tiam sis thaum uas koj raug kab mob kev nkeeg, thaum koj ua lub neej txom nyem, thiab koj ua yam twg tsis tau yam ntawd, nrhiav nyiaj txiag los yeej tsis tau, ces thaum ntawd koj lub siab rov qab hais rau koj hais tias ntshe yog kuv ua txhaum lawm, ces Vajtswv tsis nrog kuv nyob lawm. Ntshe yog kuv ua txhaum rau Vajtswv, es kuv lub neej thiaj li txom nyem tag npaum li no, thiaj li muaj kab mob kev nkeeg tag npaum li no, yam no tas los yam tod tuaj. Tiam sis ib tsoom phooj ywg, nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus, los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv qhia rau peb sawv daws paub hais tias txoj kev ntseeg uas yog ntseeg li koj xav ntawd no ces tsis yog na. Koj tab tom ntseeg raws li koj txoj kev xav xwb os. Vajtswv nws tsis yog zoo li peb lub siab xav. Vajtswv nws tsis xaiv tus muaj tus pluag, nws tsis xaiv tus txom nyem thiab tus tau zoo. Vajtswv nws hlub peb tib neeg ntiaj teb tshaj plaws. Nyob rau phau Vajluskub mas nws yeej qhia tag nrho nws txoj kev hlub. Nyob rau phau Vajluskub ntawd mas nws yeej qhia tag nrho txhua tsav txhua yam uas nws tau nyob rau phau Vajluskub no, thiab nws tau ua yav tas dhau los txhua tsav txhua yam nws tau ua tiav tag nyob rau phau Vajluskub no lawm. Kev mus ntuj ceeb tsheej los nws yeej qhia tag rau hauv no lawm. Tus tib neeg uas yuav tau mus ntuj ceeb tsheej thiab tus uas tsis tau mus ntuj ceeb tsheej nws yeej qhia tag tas nyob rau hauv phau Vajluskub no lawm. Tiam sis niaj hnub nim no peb tib neeg tsis quav ntsej kawm Vajtswv txoj lus, tsis quav ntsej tshawb fawb Vajtswv txoj lus los kawm, es peb thiaj tsis paub txog txoj kev ntseeg tseeb tiag. Es koj tau ib lub npe los ntseeg Vajtswv, es koj hnov luag hais tias qhov no cuav ces koj cia ntshai qhov no, koj hnov luag hais qhov pem cuav ces koj ntshai qhov pem. Es yog koj twb tsis yog ib tug uas ntseeg Vajtswv, koj twb tsis yog ib tug uas los nrhiav Vajtswv tiag. Yog tias koj yog ib tug uas los nrhiav Vajtswv tiag tiag, koj paub Vajtswv qhov tseeb tiag, mas koj kawm hauv Vajtswv txoj lus no Vajtswv yuav qhia rau koj. Thaum koj kawm lawm koj nrog Vajtswv sib tham, Vajtswv yuav qhia qhov tseeb rau koj. Txawm tias ntiaj teb tib neeg lawv yuav hais li cas los qhov ntawd yog lawv txoj kev xav, thiab lawv hais raws li yam lawv pom, hais raws li qhov lawv xav ntawd xwb. Qhov tseeb tiag tiag mas los ntawm txoj kev ntseeg nws tsis yog zoo li peb lub siab xav ib tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus. Peb yuav tib zoo tig rov los xav, Vajtswv saib Vajtswv hais li cas rau koj, Vajtswv hais li cas rau kuv. Kawm Vajtswv txoj lus mas yog kawm muab tig rov los hais rau yus ntag, tsis txhob muab tig mus hais rau lwm tus. Txhob xav hais tias qhov twg hais haum koj ces qhov ntawd hais tias yog hais koj, tiam sis qhov twg tsis yog hais koj hais rau lwm tus ces koj ho muab tig mus hais rau lwm tus ces qhov ntawd koj yuam kev lawm. Vajtswv txoj lus ntawd tsuas yog hais txog Vajtswv thiab hais txog koj xwb, hais txog koj tus kheej xwb ntag. Qhov no yog qhov Vajtswv tes hauj lwm kws Vajtswv ua pub rau peb. Vajtswv nws txoj lus nws yeej qhia meej meej nyob rau ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 3 ntawm nqe 16, 17 thiab 18. 16 nws hais li cas? Rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb. Tus uas ntseeg nws leej tub yuav tsis tuag tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhau mus ib txhis. Nqe 17 hais li cas? Nqe 17 hais tias qhov uas nws txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb no tsis yog los txiav txim rau neeg ntiaj teb, tiam sis yog los cawm neeg ntiaj teb kom lawv dim lawv lub txim. Nqe 18, tus uas ntseeg leej tub yuav tsis raug txiav txim, tiam sis tus uas tsis ntseeg leej tub twb raug txiav txim lawm, rau qhov nws tsis ntseeg Vajtswv tib leeg tub. No yog Vajtswv txoj lus hais. Yog li ntawd peb yuav tsum ua tib zoo tig rov qab los xav saib peb txoj kev ntseeg. Thaum uas koj ua tau zoo zoo, koj tsis tau ua ib qho txhaum li, koj tsis tau cem leej twg, ces koj muaj ib lub siab xav tias Yexus, yog koj los hmo no ntshe kuv yuav tau nrog koj nyob lawm. Koj xav kom Yexus los kiag tam sim ntawd. Tiam sis yog thaum uas koj tau ua yuam kev ib qho twg, koj tau hais lus cem leej twg, koj tau npau taws rau leej twg lawm, thaum ntawd koj hauv lub siab lossis koj txoj kev xav no rov qab dag koj hais tias, ua tus Tswv Yexus, thov tsis txhob rawm maj los, rau qhov kuv tseem ua tsis tau zoo. Yog hais tias koj txoj kev ntseeg koj ntseeg li koj xwb no ces txhais tau hais tias tsis muaj ib qhov hais tias tsab ceev li, lossis tsis muaj ib qhov tias tab pov 100 pus xees. Kev ntseeg tsis yog zoo li ntawd, cov ntseeg. Kev ntseeg tsis yog koj noog cov suab tom no tuaj, cov suab sab tom no tuaj hem koj. Tsis yog lawv hais tias qhov no cuav ces koj ntshai qhov no, lawv hais tias qhov pem tseeb ces koj nyiam qhov pem, tsis yog zoo li ntawd. Kev ntseeg tsis muaj ib qhov twg tseeb li. Kev ntseeg tseeb tiag yog hauv Vajtswv txoj lus Tswv Yexus hais li cas? Kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg yuav mus cuag tau Leej Txiv tsuas yog los ntawm kuv mus xwb thiaj tau. No yog Tswv Yexus hais. Nyob hauv ntiaj teb no yog leej twg hais tias kuv thiaj li yog qhov tseeb, ces koj cia li txav kom deb qhov ntawd, yog qhov zoo tshaj plaws. Tiam sis yog hnub no leej twg qhia Vajtswv txoj lus tias Tswv Yexus thiaj yog qhov tseeb, cia li los ntseeg Yexus xwb ntag, ces cia li los. Tsuas Yexus xwb thiaj yog qhov tseeb, cov ntseeg. Es yog hnub no leej twg niam tias hem faiv no yog, hem faiv tod yog, hem faiv pem yog, hem faiv no cuav, hem faiv tod cuav, qhov ntawd ces tsis tau ntaus nqi rau leej twg kiag li. Peb yuav tib zoo rov qab los tshawb fawb hauv Vajtswv txoj lus no, Vajtswv yuav qhia qhov tseeb thiab qhov cuav rau koj. Vajtswv yuav taw kev qhia koj mus ntuj ceeb tsheej nyob rau hauv no muaj 100 pus xees. Tus neeg uas muaj kev kaj siab yog tus neeg zoo li cas? Nyob rau phau ntawv Loos tshooj 4 nqe 8, nqe 7, nqe 8 thiab nqe 6, nqe 7 thiab nqe 8, nws qhia meej meej txog tus neeg uas muaj kev kaj siab tshaj plaws nyob ntiaj teb no yog tus neeg zoo li cas. Vim rau qhov Tswv Yexus yog qhov kaj. Nyob rau ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 1, Tswv Yexus yog qhov kaj, Vajtswv yog qhov kaj uas ci rau neeg ntiaj teb pom kev, tiam sis neeg ntiaj teb tsis lees paub qhov kaj ntawd lawm. Txawm yog tias niaj hnub nim no koj tau ib lub npe ntseeg Vajtswv tau 20 xyoo, tau 30 xyoo, tiam sis hauv koj lub siab no twb tsis muaj ib txoj kev kaj siab li. Nyob rau koj lub siab no qaug zog tshaj plaws, koj tsis paub tias hnub Yexus los koj puas yuav mus lossis tsis mus li. Koj tsuas yog lam ua lub neej nyob rau txoj kev ntseeg tias tuav lub npe tias ntseeg li ntawd ces tau lawm. Es txog thaum kawg Vajtswv pom zoo yus mus ces yus mus, Vajtswv tsis pom zoo yus mus ces yus tsis mus. Qhov ntawd yog koj txoj kev xav xwb. Kev ntseeg Vajtswv twb qhia tseeb tseeb meej meej rau hauv no lawm na, nyob rau ntawm phau ntawv Henplais tshooj 11 nqe 1 twb hais tias kev ntseeg yog qhov peb paub tseeb hais tias peb yeej yuav tau no. Yog kev ntseeg koj kawm koj twb tsis paub tseeb koj ntseeg ua dab tsi? Zoo ib yam hnub no yog ib yam qoob loo koj tau cog lawm koj paub tias koj twb tsis tau sau koj cog ua dab tsi, puas nkim koj zog thiab? Koj ntseeg Vajtswv tau 20, 30 lub xyoo hnub no koj twb tsis paub Vajtswv koj tseem tsis nrhiav Vajtswv thiab koj yuav ua cas? Yog koj tsis paub lawm koj yuav tsum nug tias yog li ntawd puas muaj leej twg paub, cov phooj ywg, kuv cheem tsum heev, yuav muaj ib tug qhia qhov tseeb rau koj. Yog thaum lawv qhia qhov tseeb rau koj lawm koj yuav txais tau ib qhov kws kev kaj siab kawg nkaus nyob rau koj lub neej. Yog thaum koj paub tseeb los ntawm koj sab ntsuj plig tau cawm lawm, ces koj txawm ua neej nyob rau sab nqaij tawv no zoo li cas los xij peem, nws tsis khi koj, thiab sab nqaij tawv no txawm yuav ua neej zoo li cas los xij peem koj tsis nyuaj siab lawm vim koj paub tseeb tias koj dim lawm, thiab koj paub tseeb tias koj tau mus nrog Vajtswv nyob 100 pus xees koj tsuas yog tos lawm xwb. Coob leej ntau tus niaj hnub nim no lawv xav hais tias ntshe yog peb laj laj tos Tswv Yexus los, tiam sis qhov tseeb tiag Tswv Yexus tseem tos peb cov ntseeg. Zoo ib yam nkaus tus leej txiv uas tos tus tub loj leeb uas yuam kev lawm. Nws tsuas tos ntsoov saib tus tub ntawd puas thim rov qab los xwb. Niaj hnub nim no peb xav tias ntshe peb txoj kev ntseeg ntseeg li peb xav ces tau lawm, es yuav nyiam ua li cas los xij peem, lam tuav lub npe ntseeg ntawd cia txog thaum kawg Vajtswv mam txiav txim. Es yog koj txoj kev ntseeg es ntseeg zoo li no xwb no ces koj ua tib zoo xav zoo zoo saib koj puas mus ntu ceeb tsheej los tsis mus. Yog koj xav hais tias koj tsis mus ntu ceeb tsheej no ces tsum los tau. Tiam sis yog koj ho xav hais tias koj yuav tsum mus ntu ceeb tsheej xwb no ces kav tsij nrhiav Vajtswv thaum uas koj tseem nyob ze Vajtswv, thaum koj tseem nrhiav tau Vajtswv. No kuv tsis yog ib co lus qhuab qhia uas kuv qhia rau peb, tiam sis yog ib co lus uas kuv ceeb toom kom peb xeev xwm thiab tig rov qab los xwb. Kuv muaj kuv ib lub kênh YouTube uas qhia Vajtswv txoj lus. Yog peb leej twg xav tau kuv lub kênh YouTube uas qhia Vajtswv txoj lus, ces qhov ntawd peb sau ntawv rau kuv, ces kuv mam li muab lub kênh ntawd nkwm rau peb, ces peb mam li mloog Vajtswv txoj lus. Es kuv mam li nthuav Vajtswv txoj lus ua ntu zus qhia rau yam twg peb tsis to taub, yam twg peb tsis nkag siab, ces peb mam li txais yam ntawd. Coj mus kawm thiab ua tib zoo xav, soj ntsuam ntawm koj txoj kev ntseeg, koj thiaj yuav to taub txog Vajtswv lub hom phiaj tseeb tiag. Coob leej ntau tus pom tau tias phau Vajluskub no tuaj heev ces lawv nkees kawm heev, lawv kawm los lawv tsis to taub tsis nkag siab, zoo ib yam nkaus li lawv daj npauv lawm xwb. Yog koj xav txoj kev ntseeg zoo li no xwb no ces koj yeej qaug zog heev kawg nkaus li tiag cov ntseeg. Tiam sis yog koj txais tau Vajtswv txoj lus zoo ib yam nkaus cov dej uas koj twb haus los rau hauv koj lub qhov qa no lawm, koj yeej hnov qab zoo li cas lawm, ces koj yuav paub tau tias txoj kev ntseeg ntawd nws tsim txiaj thiab nws muaj nuj nqis npaum li cas rau koj. Yog li ntawd kuv tsuas los ceeb toom thiab los txhawb peb cov uas los ntseeg Vajtswv sawv daws lub zog li no xwb. Yog tias koj tam sim no koj tab tom yog ib tug phooj ywg kws tab tom mus ua koom ti lossis mus ua zog rau hauv nroog lawm los thov koj qee koj lub sij hawm los mus tshawb nrhiav Vajtswv txoj lus thiab mus nrhiav txoj kev ntseeg tseeb tiag cov ntseeg. Tsis txhob xav hais tias lub ntiaj teb no tab tom tau zoo noj tau zoo hnav, tab tom lom zem kawg nkaus es tab tom zoo ua si tshaj plaws, koj txhob mus xav li ntawd. Muaj ib hnub twg zoo ib yam nkaus li thaum lawv luag Nau-es, lawv thuam Nau-es tias Nau-es vwm lawm, tiam sis muaj ib hnub twg lawv yuav zoo li cas? Lawv yuav tu siab, lawv yuav hu tias Nau-es qhib qhov rooj rau peb. Tiam sis Nau-es tias lub qhov rooj no tsis yog kuv kaw, yog Vajtswv kaw lawm, yuav cas qhib tau rau nej? Thaum ntawd yuav muaj kev tu siab kawg nkaus. Thaum ntawd nej yuav rov qab tshawb nrhiav cov lus qhuab qhia hauv lub ntiaj teb no tsis muaj lawm cov ntseeg. Koj txawm yuav tshawb mus nrhiav mus kawm los yeej tsis muaj qab hau rau koj li lawm, vim thaum tseem muaj sij hawm koj tsis nrhiav. Yog koj xav paub qhov tseeb ua tib zoo noog txhua fab, ib tug tib neeg ntse yog tus neeg zoo li cas? Ib tug neeg ntse tshaj plaws nyob lub ntiaj teb no yog tus kws nws paub hais tias nws tuaj qhov twg tuaj thiab nws yuav rov mus rau qhov twg, no thiaj yog tus neeg ntse. Tus tib neeg ntse mas nws yog tus zoo li cas? Tus tib neeg ntse mas nws yog ib tug uas noog txhua fab txhua qhov, lawv hais tias qhov no cuav koj yuav tsum mus noog kom ti nkaus qhov ntawd, es koj thiaj feeb tau tias qhov tseeb zoo li cas, qhov cuav nws zoo li cas. Koj thiaj paub tseeb txog koj txoj kev ntseeg. Es tsis yog zoo li koj lub siab xav, hnov lawv hais tias cuav ces koj cia ntshai, koj tsis xav mloog lawm, es koj cia kaw koj lub siab no lawm, koj tab tom yog ib tug uas tsav hwj chim tshaj plaws. Koj yuav tsum ua tib zoo soj ntsuam. Kev ntseeg tsis yuam leej twg, nyob ntawm koj hab ntawm Vajtswv. Cia li los nrhiav Vajtswv thaum uas nws tseem ntsib tau koj.